Ӕвӕдза, нӕ Иры фӕрнӕйдзаг хӕхбӕстыл дзургӕйӕ, цымӕ цавӕр ныхӕстӕ ссарын хъӕуы, цӕмӕй уыдон ирон лӕджы зӕрдӕмӕ фӕхӕццӕ уой ӕмӕ дзы райхъал кӕной уым ӕмбӕхстӕй чи лӕууы, уыцы нӕртон туг. Цӕмӕй уыцы туг хӕххон цӕугӕдонау рагуылф кӕна царды рухсмӕ, йемӕ нӕ рагфыдӕлты ӕгӕрон фарны ӕцӕгдзинад хӕсгӕйӕ. Уыцы ӕцӕгдзинад фенгӕйӕ, мах бӕргӕ не ппӕт дӕр уырдыг слӕууиккам нӕ фыдӕлты нӕргӕ номы раз ӕмӕ цӕттӕ уаиккам нӕ цард-цӕрӕнбонты уыдоны аккаг уӕвын нӕ алы хъуыддаджы, уыдоны кадыл кады фтауыныл архайгӕйӕ, сӕ фарныл фарн. Мах ӕнӕмӕнг хъӕуы ӕвӕджиау хӕзнайау хъахъхъӕнын Хуыцау нын цы зӕхх, цы гъдау ӕмӕ цы дунембарынад балӕвар кодта, уыдон. Ирыстоны зӕхх та ахӕм зӕхх у, ӕмӕ уӕлӕнгай цӕстӕй кӕсгӕйӕ дӕр ын йӕ рӕсугъддзинӕдтӕй лӕджы зӕрдӕ рухс кӕны, йӕ ӕрдзон бӕркӕдтӕ та йӕ дисы фтауынц. Фӕлӕ арф хъуыды кӕнынхъом чи у ӕмӕ ӕцӕг ирон туг кӕй дадзинты кӕлы, уый та Ирыстон дунейы цыфӕнды дзӕнӕтон бынӕттыл дӕр никуы баивдзӕн, уымӕн ӕмӕ йӕ зоны, нӕ хӕхбӕстӕ хуымӕтӕг зӕхх кӕй нӕу, фӕлӕ кӕй у ӕгӕрон фарн кӕм ахъардта, ахӕм сыгъдӕг, табуйаг, уӕлӕрвтимӕ ӕнгом баст куывддон бӕстӕ. Ирыстон ӕрбынат кодта Кавказы тӕккӕ астӕу, йӕ сӕйраг рагъы фӕйнӕфарс. Ӕмӕ цӕргӕсы дыууӕ базырау Хуссары дӕр ӕмӕ Цӕгаты дӕр хъахъхъӕны Хуыцауӕй йын лӕвӕрд ӕгӕрон фарн. Уымӕй уӕлдай мах дзӕгъӕлы фӕхонӕм чысыл нӕ хӕхбӕстӕ. Ирыстоны ӕппӕт кӕмттӕ зӕххы уӕлцъарыл куы айтауиккам, уӕд уый егъау бӕстӕйы бынат ӕрцахсид. Уыимӕ цӕуыл абарӕн ис йӕ цӕугӕдӕтты сыгъдӕгдзинад, суӕртты, суадӕтты пайдадзинад, бӕркадджын хъӕдты, дидинӕгджын уыгӕрдӕнты, фынккалгӕ ӕхсӕрдзӕнты рӕсугъддзинад. Уӕдӕ уӕ абон мах хонӕм абалц кӕнын немӕ Хуссар Ирыстоны фӕрнӕйдзаг хӕхбӕстӕм. Хуссар Ирыстонӕн йе мбисӕмбӕрц ахсынц бӕркадджын тархъӕдтӕ, сыфтӕрджын ӕмӕ хихджын бӕлӕстимӕ. Ис дзы 105 хосгӕнӕн минералон донӕй фылдӕр. Ис дзы иттӕг хорз ӕрдзон ӕмӕ климатон уавӕртӕ курорттӕ ӕмӕ санаторитӕ аразынӕн. Хъӕздыг у гидроресурстӕ ӕмӕ пайдайаг къахинӕгтӕ зды, цинк, ӕрхуы, хуызджын металлтӕ, дурывзалы, нефриты ӕмӕ ӕндӕр гуырӕнтӕй. Хуссар Ирыстонӕн ӕрмӕст йӕ иу ком, Къуыдаргомы, ис 230 суадоны ӕмӕ суары, авд цады, дыууӕ ӕхсӕрдзӕны. Фӕлӕ уӕддӕр йӕ ӕппӕт хъӕздыгдзинӕдтӕй, бӕркӕдтӕ ӕмӕ рӕсугъддзинӕдтӕй сӕйрагдӕр, вазыгджындӕр ӕмӕ цымыдисагдӕр сты йӕ табуйаг бынӕттӕ. Уыдоны нымӕц Хуссар Ирыстоны нымайгӕ дӕр ӕдӕппӕтӕй ничи бакодта, фӕлӕ ӕрмӕст Къуыдаргомы уыд 126 кувӕндоны. Ӕмӕ уыдоныл адӕм сӕхи зӕрдиагӕй фӕдзӕхстой, ӕххӕст сын кодтой ӕмӕ кӕнынц абон дӕр сӕ рагон кувыны ӕгъдӕуттӕ. Уыцы кадджын кувӕндӕттӕй иу, Мыкалгабырты дзуар, ӕрбынат кодта стыр хъӕды астӕу, рагон бӕлӕсты хсӕн. Адӕм алы хъӕутӕй ардӕм цыдысты сӕдӕгай азты табуйаг хъуыдытимӕ. Ам бӕлӕстӕ калын нӕ фӕччыд, мӕ уыдон ӕнусты сӕрты акастысты. Къуылдымы бын, хъӕдрӕбын кӕлы сатӕг сыгъдӕг суадон дон, ӕмӕ дзы хъуысы ӕрмӕст рог дымгӕйы уынӕр ӕмӕ цъиуты рӕсугъд зарын. Къуыдаргомӕн ӕ фыдӕлтӕ Къуыдаргомы фыдӕлтӕн куывтой кӕддӕриддӕр авд зарӕн. Фыццаг зар уыди комахсӕны фӕстӕ уыди, мӕ уыди Хуыцаумӕ кувӕн зар. Февралы, февралы фӕуды. Уый фӕстӕ уыди Тарангелузы бон. Йӕ фӕстӕ Рекомы бон. Уый фӕстӕ Калгабыры бон. Рагъзоры, хохы зоры бон. Мады Майрӕмы зоры бон. Мӕ Джиаргуыбайы Уастырджы бон. Ӕнӕ иртӕггӕ стӕм Калгабыры бынмӕ, уышы зор Искобеты хъӕуы. Мидӕг къуыдоры мидӕгӕй. Мӕ йӕм цыдысты ӕнӕхъӕн къуыдоры алы мыггагӕй дӕр, алы хъӕуӕй дӕр. Алкӕмӕн дӕр уыди мӕнӕ Хамыты алкӕцы бӕлӕсты бын, алкӕцы мыггагӕн дӕр уыди йӕхи бынат. Мӕ-иу алкӕцы мыггаг дӕр хицӕнӕй бадти. Хистӕртӕ ракуывтой бӕгӕныйӕ, мӕ-иу кӕстӕртӕ чызгӕй лӕппуйӕ сӕхи къуыригӕйтты сӕттӕ кодтой, цӕмӕй сӕхи равдисой нӕхъӕн комбӕстӕн. Мӕ-иу хистӕртӕ иу мыггагӕй иннӕ мыггагмӕ-иу ӕрвыстой хуынтӕ. Иу уӕливых ӕртӕ фӕрскмӕ бӕгӕны. Мӕ-иу афтӕмӕй зонгӕ кодтой нӕхъӕн къуыдоры гуымирд ӕмӕ кӕстӕртӕн та ӕппӕты хуыздӕр амондджын уыди, Жоры форсмӕ уыди дзӕбӕх нӕу. Мӕ-иу ӕм кафт уыди, кафтмӕ зардмӕ-иу быцӕу кодтой алы хъӕуы лӕппутӕ дӕр, алы хъӕуы кӕстӕртӕ дӕр, чи хуыздӕр, чи хуыздӕр, чи хуыздӕр акафтджы ӕмӕ чи хуыздӕр озорджын, афтӕ. Уый фӕстӕ ма ӕппӕты ӕнӕхъӕн комбӕсты хъаруджын лӕппу дӕр тымбыл сты ӕмӕ иу ппӕрстой дур, уӕззау дур. Дурӕн йӕ уӕз уыдаид иу 70 килойы бӕрц. Алы ирон лӕг дӕр йӕ зоры бын, Ирыстоны сызӕрдтӕй уыдоны бын йӕхи хоты, йӕхи хоты афтӕ фӕлмӕн, афтӕ дзӕбӕх рӕсугъд мӕ сорды дӕр афтӕ койкомӕ миры зӕххы цъорыл мохӕсӕрӕг дӕр нӕ уаид. Никуы хъуыды кӕнын, мӕ исгӕ зоры бын исчи кӕнӕд хыл кӕны, кӕнӕд ӕлгъитгӕ кӕны, алчи дӕр йӕхи фӕдорын байдыд афтӕ дзӕбӕх, афтӕ рӕсугъд мӕ сорды дӕр афтӕ дзӕбӕх куы дорикком, уӕд нӕ Ирыстонӕн бирӕ дзӕбӕхдӕр уаид, мӕнӕ кӕстӕртӕн дӕр бирӕ дзӕбӕхдӕр уаид. Зоры бын-иу хистӕр куы сыстади фынгы сӕрыл, фынгы сӕрыл, уӕд-иу уӕнгтӕ ныззыр-зыр кодтой. Хӕйбӕрсты цыдӕр ахӕм тых лӕг хотыдта. Мӕ уӕнгтӕ ныззыр-зыр кодтой, мӕ хистӕр дӕр йӕхи афтӕ хотыдта, афтӕ рӕсугъд, афтӕ фидар хотыдта, цыма мӕнӕ зоры лӕг у, мӕн зорӕй мын куыд ракувын хъӕуы, мӕ куыд йӕхи равдиса. Сӕ хуызӕй дӕр мӕнӕ куыд Нарты адӕм, алы фынг сӕрмӕ дӕр куы бакастӕ, чи фынджы хсӕз уыди, афтӕ зӕронд боцъотимӕ, рихитимӕ лӕгтӕ. Мӕ сын афтӕ уӕздон сӕхи дордтой, афтӕ рӕсугъд фидыдтой фынгы сӕр. Нӕ фыдӕлтӕ куыд баззади мӕм, нӕ фыдӕлтӕ куыд цыдысты, афтӕ рӕсугъд ӕм хъуамӕ нӕ кӕстӕртӕ дӕр сӕ уый дорддӕр. Рагон ӕмбисонд афтӕ зӕгъы: Ирыстонӕн быдыр йӕ хуыссӕн у, хӕхтӕ йӕ нывӕрзӕн, хӕхтӕн сӕ цъуппытӕ та зӕдбадӕнтӕ. Зӕдты бадӕнтӕ, зӕдтӕн сӕ тӕрхоны бынӕттӕ ис бирӕ рӕтты Иры хӕхбӕсты. Хуссар Ирыстонӕн йӕ иннӕ рагон ком Чеселтгомы бӕрзонд къуылдымыл ставддӕр схъӕды астӕу ис Хуссары кадджын дзуар. Уырдӕм ссӕуын ӕнцон нӕу. Фӕндаг у дард ӕмӕ цӕуы тых хӕрды. Раст зӕгъгӕйӕ, зындзинӕдтӕ никуы баурӕдтой ирон лӕджы йӕ куывды ӕгъдау сыххӕст кӕнынӕй. Фӕлӕ уӕддӕр абон адӕм бузныг сты, дзуармӕ ссӕуынӕн ацы ӕфсӕйнаг асинтӕ чи сарӕзта, уымӕн. Уыдоны руаджы дзуармӕ ссӕуын фенцондӕр ис. Уыимӕ ма ныр ацы фӕндаг дӕтты лӕгӕн фадат ахъуыды кӕнынӕн дӕр. Хъӕды бынӕй суанг дзуары размӕ арӕзт ӕрцыд 800 къӕпхӕнӕй фылдӕр ӕмӕ фӕллад уадзынӕн ӕрлӕууӕнтӕ ӕмӕ бандӕттӕ. Ацы зар тынг рагон у. Афтӕ тынг рагон, афтӕ ме ӕппындӕр ничи хъуыды кӕны. Мӕ куы дзырдтой нӕ фыдӕлтӕ, уымӕ гӕсгӕ цыма амад у Додоттаг дурӕй. Додоттайы Старӕ Цхинвалы районы хӕргӕ иу дыууиссӕдз километрыл дӕлдӕр. Мӕ цыма слӕууыдысты рӕнхъӕй адӕм, мӕ къухӕй къухмӕ лӕвӕрдтой дуртӕ мӕ софтӕм ӕрбахастой ардӕм. Мӕ усы къухӕй къухмӕ лӕвӕрдтой арми арми, ома армӕй арммӕ. Ардӕм цыдысты кувынмӕ къӕбыстӕ, къӕбыстӕ дыууӕ хъӕуы, ӕртӕ хъӕуы сты Уӕллагхъӕу, Дӕллагхъӕу, стӕй мӕнӕ Бурхъутӕ, ӕмӕ скӕсӕн дӕр хъӕуи сӕрудуздӕй фӕласта, иу дыххатынджыр мит ныууардӕудон. Мӕм ардӕм цыдысты куывды стыр цыппӕрӕмы. Стыр цыппӕрӕмы сӕхи фӕдзӕхстой, цӕмӕй сӕм хор бирӕ уа, хорздзинад сӕм уа, сӕры фӕразой, фос сӕм уа, бирӕ знаг сӕм ма хъыгдара. Вот ахӕм хъуыддаджы сӕм цыдысты лӕгъстӕмӕ, къӕбыстӕ тынгдӕр. Стӕй йӕм ссӕуын байдыдтой уыцы рӕстӕджы Багатӕ дӕр мӕнӕ Хъимутӕй мӕнӕрдгӕ цъус дыууӕ километр дӕлдӕр сты, километр нӕрдӕг. Хӕдон дӕр ӕфсӕн байдыдтой кувынмӕ ардӕм. Мӕ кувын байдыдтой авд жорӕн куывтой, зӕгъӕм, Багатӕ. Хӕдонӕй ӕвдӕм жор уыдис, Хуссары жор. Мӕ уыдон дӕр цыдысты, цӕмӕй гуырдтӕ дӕтта. Зӕймӕ сӕ дурӕй хъахъхъӕнӕн рӕстӕджы тӕссаг уыди зӕй, дур ӕмӕ дон ласынӕй. Мӕ та хъуыддаджы тыххӕй йӕм куывтой, систам сӕмӕ хӕстӕгдзинад, уарзондзинад, мӕ сӕгӕдӕр багатӕ мӕ ацы къӕбыстӕ чи уыдысты, тынг адджынӕй сӕрдысты, ӕввахс уыдысты кӕрӕдзимӕ. Стӕй нӕ дӕр иууылдӕр садджын сты, нӕ хъанцесергомимӕ, Мосхорогомимӕ дӕр. Ӕртӕ карзинмӕ ссыдысты, бӕгӕныимӕ ссыдысты. Мӕ уыди, худинаг уыдис, чидӕриддӕр-иу зары бын банызта бирӕ, фӕрасыг-иу хӕл кодтой худгӕ. Ардӕм фылдӕр кодтой фыс кусӕрттаг, фыс, нӕл фыс, сыл нӕ хаттӕй-хатт-иу уӕныг дӕр аргӕвстой. Сылгоймӕгтӕ ардӕм нӕ ссыдысты зары хуылфмӕ уӕд, фӕлӕ далӕ бынмӕ бацыдысты, далӕ бӕлӕстӕ кӕм уыдысты, айонг бацыдысты, бодгӕ дӕр хицӕн ӕркодтой, ӕмӕ иу хӕсрӕ сӕхи бафӕдзӕхстой сӕ хъӕбулты, сӕхиуӕтты. Мӕ ӕвзонг чызджытӕ, куринаг чызджытӕ ссыдысты иууылдӕр дари къабаты мидӕг. Дари къаба сывзоныс зӕлдаг къабаты, кӕнног уыдаид урс зӕлдаг, кӕнног цъӕх, кӕнног афтӕ уардигъуыз. Ахӕм къабаты мидӕг ссыдысты иууылдӕр. Мӕ ма сӕм ис мидӕг ссыдис зары бонты хъаз сарӕзтой, нӕ? Ирон амыдаид, мидӕг уыдаид, кӕм уыдис, мӕ усгур лӕппутӕ хӕуысран сӕхицӕн ӕвзӕрстой самундтӕ. Тынг цымыдисаг у Хуссары дзуарӕн йӕ бӕстыхайы арӕзт. Абон ӕй куыдӕй уынӕм, афтӕ йӕ сцалцӕг кодтой йӕ кувӕг адӕм. Алы дугты дуртӕй спайда кодтой ӕмӕ сӕмхӕццӕ сты, фӕлӕ дзы бӕрӕг дарынц йӕ рагондӕр къулты дуртӕ. Уыдоныл ранӕй-рӕтты баззад цымыдисаг нывӕфтыдтӕ, дзуарӕвӕрдтытӕ. Ӕппӕты диссагдӕр та у мидӕгӕй йӕ цары ӕрдынарӕзт дойнаг дурӕй. Уый у йӕ аразджыты стыр дӕсниады ӕвдисӕн. Ӕддӕрдыгӕй йӕ къуламады бӕрзонд ран ис фенӕн нӕ фыдӕлты рагон зонындзинӕдты ноджы сӕйрагдӕр ӕвдисӕн дурӕй арӕзт дзуары символ. Уый чырыстон динмӕ ницы бар дары. Ирон арион дзуар крест у бирӕ рагондӕр. Фенӕн ӕй ис суанг хъобайнаг тлиаг бронзӕйӕ конд дзаумӕттыл. Ирон дзуар крест кӕддӕриддӕр амыдта ӕрвон тыхы уӕлахизмӕ. Джанайты Слава йӕ чиныг «Три слезы Бога»-й куыд фыста, «Вонзанием небесного духа в земную плоть, где меч – это свет, поражающий тьму, пользовались наши легендарные предки». Нӕртон, аллон адӕм-иу балцы рӕстӕджы пайда кодтой сӕ цирхъытӕй. Уый-иу зӕххы ныссагътой, ӕмӕ сӕ бон уыд йӕ быны кувын Стыр Хуыцау ӕмӕ лӕгты дзуармӕ. Раст ахӕм рагон цирхъы хуызӕн дзуар дурӕй арӕзтӕй лӕууы Къуыдаргомы Морӕхы фӕзы. Хертӕкӕстӕм Къуыдаргомы Морӕхы зоры бын. Тауы йӕхицӕн хусгӕнӕгуат тынг рагон зар у, нӕ фыдӕлтӕм кӕддӕриддӕр хусгӕрдӕн афон куы цыдысты, уӕд-иу кусарт йӕ бын акодтой мӕ стӕй кусын йӕ быны хус кӕрдын райдыдтой. Куыд уынут, афтӕмӕй тынг рагон зар у, мӕ йӕм арӕхдӕр цыдысты Гобеты Жажиты мыггаг, Хъевселты Хъӕсмӕсты мыггаг, Мӕллеты Хъайсынтӕ мӕ Таймӕзтӕ. Мӕ йын алы бон, алы аз дӕр йӕ бын акуывтой, мӕ стӕй хос кӕрдын райдыдтой. Зор лӕууыди къул, мӕ уыди Къуыдаргомы Перевалырдӕм. Мӕ хистӕртӕ зыдтой афтӕ фӕндагамонӕг зор. Ӕгас Ирыстоны сыгъдӕгдӕр, бӕрзонддӕр бынӕтты рагзамантӕй фӕстӕмӕ баззад амӕй-ай цымыдисагдӕр кувӕндоны. Иу ахӕм бынат ис бӕрзонд хъӕу Тъонтъобеты сӕрмӕ. Уый у Мады Майрӕмы дзуар. Кӕддӕр адӕм ам куывтой ӕгас дунейы мадмӕ, хуыдтой йӕ Мадизӕн, фӕстӕдӕр та Майрӕм. Дунейы мад таурӕгътӕм гӕсгӕ Хуыцауы раз лӕууы ӕмӕ адӕмӕй Хуыцауы хсӕн хӕлардзинад аразы. У арв ӕмӕ зӕххы хсӕн уарзондзинады минӕвар. Ӕгас дунейы мад, дам, Хуыцауы зӕрдӕ адӕммӕ фӕлмӕн кӕны ӕмӕ адӕмы ӕргом Хуыцаумӕ аразы. Тыхст заманы та, дам, адӕмӕн ӕххуысмӕ фӕзыны. Ацы куывддон бынат Тъонтъобеты дис ӕфтауы йӕ чеса бӕласы самшиты къутӕрӕй. Уый у ӕрдзы зын рахатӕн фӕзынд. Йӕ бӕрзӕндмӕ гӕсгӕ зӕгъӕн ис, кӕй йыл цӕудзӕн 500 азмӕ ввахс. Чеса бӕлас рагзамантӕй фӕстӕмӕ бирӕ адӕмтӕм нымад уыд табуйагыл. Ацы бӕлас тынг сындӕггай кӕй зайы, уымӕ гӕсгӕ йӕ хъӕдӕрмӕг у иттӕг фидар ӕмӕ аив. Дзурынц, кӕй йӕм ис магион тых. Ацы ран та дисы фтау уымӕй, ӕмӕ стыр фӕзы астӕу зыбыт иунӕгӕй ахӕм бӕрзӕндмӕ кӕй фӕцыд, бирӕ ныллӕгдӕр чи хъуамӕ уа, уыцы къутӕр. Уый ма у иу ӕвдисӕн, бынат табуйаг кӕй у, уымӕн. Мады Майрӕм дӕ фӕдзӕхст бакӕны ххуысгӕнӕг у, хорздзинӕдтӕ нын ратт, кӕстӕр дӕттаг дӕмӕ чи балӕууы, уыдон нӕн хорз кӕстӕртӕ фенын кӕнай, мураттаты сау. Тонтобиты жор у, мӕ бӕлдарӕнтӕ ӕрбасӕн байдайынц, мӕ хъалон чи хӕссы, уыдон ӕрбасӕн байдайынц, ӕмӕ кусарт кӕнынц, фӕбадын байдайынц, мӕ стӕй общий бадтмӕ ссӕн байдайӕм мӕлӕ-мӕлӕмӕ куывдмӕ. Мыггаг ам чи сӕры, ам чи нӕ сӕры, уыдон дӕр ӕртымбыл вӕййын байдайӕм. Ма ӕрбасӕн байдайынц, алварсыртӕ зылдӕр кӕнын байдайынц, сӕ кувинӕгтӕй акувын байдайынц, ӕмӕ стӕй иумӕ ӕрбадын байдайӕм. Майрӕмы номыл ноджыдӕр иу кадджын дзуар ис Чеселтгомы. Кӕддӕр рагон ирон дзуары бынаты гуырдзы сарӕзтой аргъуан. Фӕлӕ йӕм ирон адӕм уӕддӕр кӕддӕриддӕр цыдысты ӕмӕ куывтой сӕ фыдӕлты ӕгъдаумӕ гӕсгӕ. Куывды цыдысты уӕлӕ къуыппыл цы бӕлас лӕууы, тулдз бӕлас, хауи, уырдӕм ссыдысты. Ам ссадам ссардис, уыдон йӕ бынмӕ ссыдысты куывдалы хатт дӕр стыр зыппӕрӕны, Ицъынайы ӕмӕ Атынӕджы. Фӕстаг хатт ма сӕм байдыдтой Атынӕджы. Атынӕджы ма сыргъисӕн рӕстӕг. Нӕм куывтой ма Рамзормӕ, цӕмӕй гуырдтӕ дӕтта хауи тыххӕй. Ацы комы уыдис мӕ рӕстӕджы ма уыдис фараст мыггаджы. Фӕлӕ куыд нымадтой, уымӕ гӕсгӕ уыдис уый размӕ ноджы авд мыггаджы, хӕрдгӕсӕргӕсты куындыхтӕ, хуцъитӕ, бикойтӕ, тъехтӕ, чеселатӕ ӕмӕ бирӕ ӕндӕр мыггӕгтӕ дыппӕт иуылимӕ уыдысты иу сӕрдӕс мыггаджы. Цыдӕриддӕр дзы мыггӕгтӕ ӕмӕ Чеселгомӕ хонынц уымӕн ӕмӕ дзы ӕппӕты фыццаг хатт ӕрцардысты сӕрд мыггаг Чеселатӕ. Абоны бон дӕр Чеселгомӕ чидӕриддӕр алыгъди, стӕй сӕ хӕрӕфырттӕ дӕр иууылдӕр цӕуынц ардӕм кувынмӕ. Чеселтгомы Майрӕмы дзуармӕ адӕм цыдысты бӕгъӕввадӕй, урс дарӕсы, зылдысты дзуары алыварс кувгӕйӕ. Нывонд фыр кӕнӕ уӕрыкк кӕмӕ уыдис, уый ӕртӕ кӕрдзыны ӕмӕ бӕгӕныимӕ цыди ӕмӕ куывта дзуарӕн йӕ хуылфы. Стӕй ӕдфизонӕг цыдис дзуары сӕрмӕ къуыппыл цы тулдз бӕлас зайы, уырдӕм, ӕндӕр ӕртӕ кӕрдзыны ӕмӕ мысайнӕгтимӕ. Хуыцау ирон адӕмӕн йӕхимӕ цы диссаджы фӕндаг сарӕзта, уый ивинаг нӕу. Нӕ фыдӕлтӕм цы цӕстӕнгас уыди ӕмӕ куыд зӕрдиагӕй архайдтой, афтӕ хъуамӕ кӕнӕм мах дӕр абон. Карз ӕмӕ тыхджын дзуар ис Урстуалты Сбайы хъӕуы сӕрмӕ, бӕрзонд хохы цъуппыл. Ола, ӕппӕт йӕ хорзӕх ауат, ола, сыгъзӕн дор йӕ тӕккӕ цъуппыл, ола, хох куыдзӕй кӕм хицӕн кӕны. Хаус тӕккӕ рон ис йӕ главный дзуар, хуынди сыгъзӕрин дзуар. Сындзӕрдорӕй фӕдзӕхст уыд. Мӕ йӕм-иу дикъон усӕй ӕрыййӕфтон, уанкъо хуындис, мӕ-иу йӕ боны урс дзаумӕттӕ гом къохӕй хом ныллӕуыд йӕ хӕдзар сӕрмӕ, мӕ сонг астихты ӕрдӕм сфардӕги. Уый фӕкуывта, йе ртӕ кӕрдзын йе гъдӕуттӕ скодта, стӕй ӕрцыд уӕлӕ иннӕ дзуармӕ, цалынмӕ адӕм цыдысты, сцӕттӕ сты, уӕдмӕ мӕ тайсадысты, уым фӕдзӕхсын байдыдта. Афтӕ фӕцардыстӕм дзӕбӕх, ӕрмӕстдӕр афтӕ нӕм уыдис тыхджын. Чындз нӕ уагъта дзуары бынмӕ. Ӕрмӕстдӕр уагъта чызджыты, ӕндӕр никӕй уагъта. Уӕлӕ дзы фӕзыди мӕ дзистӕх фӕткъуы, абон хуызӕн хъуыды кӕнын мӕ. Тамир кӕмӕн ӕз мӕн афтӕ, ха, чындзытӕн зӕгъут дӕлӕмӕ мӕ цъӕх фӕткъуы ахӕрон ӕмӕ сын цӕуӕт рацӕуа. Ацы аз та махӕн нӕ балцы рӕстӕг нӕ къухы бафтыд бабӕрӕг кӕнын Санибайы дзуары бӕрӕгбон дӕр Тъбайы хъӕуы. Ацы хъӕу сафтид ӕвдайӕм азы ивгъуыд ӕнусы, фӕлӕ уырдыгӕй ралидзгӕ Туаты мыггаджы минӕвӕрттӕн афтӕ тыхджын разынд сӕ бастдзинад. сӕ райгуырӕн зӕххимӕ, уӕлдайдӕр та сӕ фыдӕлтыккон дзуаримӕ, ӕмӕ уыдон кӕд абон алы кӕрӕтты цӕрынц, уӕддӕр бацархайдтой сцалцӕг кӕнын дзуары агъуыст ӕмӕ йын зӕрдиагӕй ӕххӕст кӕнынц йӕ кувыны ӕгъдӕуттӕ. Махӕн у нӕлгоймаг дзуар, Саниба у нӕлгоймаг дзуар. Усанет та у сылгоймаг дзуар. Мӕ сын ацы къуыри вӕййы чындзӕхсӕв. Фыны афтӕ федтон ацы дыууӕ бӕрӕгбоны ӕхсӕн, уӕд Цъалисубаны цардыстӕм. Ӕмӕ мӕнӕ Нарты формӕ куыд у, афтӕмӕй цыма мӕ сӕрмӕ зылдысты чызг ӕмӕ лӕппу. Ӕмӕ сӕм куывтон, зӕгъын, ӕрцӕут-ма, ӕрхизут-ма нӕм бынмӕ, ӕмӕ, дам, нын дыууӕ уӕрыччы аргӕвддзыстут. Уыцы аз мӕ хо Арцеуы царди, уый дӕр ӕрбацыди мӕ табуйы хицӕн иу уӕрыкк нӕхӕдӕг скодтам, иу уӕрыкк нӕ хо скодта, ӕмӕ дыууӕ уӕрыччы баисты. Ӕргӕвстам ын нӕлуӕрыкк. Хӕдзары-иу фыццаг цы нӕлуӕрыкк райгуырди, уый нывонд уыди нӕ Санибайӕн. Ахӕм рӕсугъд дзуар нын у, ахӕм табуйаг дзуар нын у, ӕмӕ нӕ нӕ фӕнды, кӕд дард раны, дард рӕттӕм ацыдыстӕм, уӕддӕр тынг зӕрдиагӕй цӕуӕм йӕ бынмӕ ӕмӕ йын йӕ кувинӕгтӕ хӕццӕ кӕнӕм. Не змӕлд мӕ нӕ хацырани. Нӕ кусарт дӕр хам кӕнӕм, кафгӕ дӕр хам кӕнӕм, заргӕ дӕр хам кӕнӕм, стӕй-иу нӕ кувинӕгтӕ дӕр хам скуывтам. Ӕмӕ нӕм хуцы традици баззади, нӕ фыдӕлтӕ йенӕй мах дӕр абон афтӕ ӕххӕст кӕнӕм. Саниба сыгъдӕг дзуар дӕ, нӕ тыхджын дзуар дӕ, ӕмӕ дын кӕддӕриддӕр дӕ тых куыд ӕнкъарӕм, дӕ ном куыд арӕм, ды дӕ нын ныххуыс куыд кӕнай, мӕ дын барст уӕд нӕ кувинаг, дӕ бынмӕ дынджыр галтӕ, дынджыр фырытӕ куыд ласӕм ӕмӕ дӕ быны кусӕрттӕ куыд кӕнӕм, ахӕм арфӕ уӕд. Дӕ бынмӕ ног чындзытӕ куыд кӕнӕм, ног гуырдтӕ куыд хӕссӕм ӕмӕ сӕ дӕуӕн куыд фӕдзӕхсӕм, ахӕм арфӕ уӕд. Кӕд ныры фӕлтӕры ныхӕстӕм гӕсгӕ дзуар ардӕм ӕрхастой семӕ Сатъатӕй ралидзгӕ туатӕ, уӕддӕр, ӕвӕццӕгӕн, уый бирӕ рагондӕр у. Арӕх-иу уыдис афтӕ, ӕмӕ-иу нӕ рагон фыдӕлты зӕххыл ӕнусты фӕстӕ куы рцардысты сӕ фӕдонтӕ, уӕд та-иу сын исты ӕгъдауӕй амынд ӕрцыдысты уыцы зӕххыл сӕ размӕ цы рагон куывддон бынӕттӕ уыдис, уыдон, ӕмӕ та-иу сӕм уӕд уым ӕрцӕрӕг ирӕттӕ ногӕй табу кӕнын райдыдтой. Рагон кувӕндӕтты, зӕдбадӕн бынӕтты цымыдисаг таурӕгътӕ нын бакӕнынц ӕнусты дуӕрттӕ, срухс кӕнынц ивгъуыд заманты талынг къуымтӕ. Уыцы тӕмӕссаг хабӕрттӕ уӕларвон сыгъдӕг тыхтимӕ бастдзинады тыххӕй нын фӕлтӕрӕй-фӕлтӕрмӕ хастой мӕлгъӕвзаг зӕриндзых куырыхон лӕгтӕ. Ирыстоны алы кӕрӕтты ӕнӕхъӕн минӕй фылдӕр сыгъдӕг куывддон бынаты кӕй баззад незамантӕй абонмӕ, уый та ууыл дзурӕг у, ӕмӕ Цӕгаты дӕр ӕмӕ Хуссары дӕр фӕлтӕрӕй-фӕлтӕрмӕ уыцы бынӕттӕ ирон адӕм кӕй хъахъхъӕдтой канд куыд фыдуӕзӕг нӕ, фӕлӕ куыд дунескӕнӕг Хуыцауы стыр лӕвар, ӕппӕты ахсджиагдӕр домӕн ӕмӕ зынаргъдӕр фӕдзӕхст, куыд дунесфӕлдисӕджы ӕгӕрон ӕууӕнк, уымӕн ӕмӕ ӕцӕг рагон ирон куывды фарн ауды ӕнӕхъӕн дун-дунейы цардыл. Уыцы ӕмбисонды зонынад арф ӕвӕрд ис нӕ рагон нӕртон туджы мидӕг. Ӕмӕ нын уый дӕтты ӕнусты дӕргъы уыцы ӕнӕбасӕттон ныфс ӕмӕ хъару, цыфыддӕр заманты дӕр фыдгӕнджытӕй нӕ сыгъдӕг куывддон бынӕттӕ хъахъхъӕнынӕн ӕмӕ цыфӕнды зын уавӕрты дӕр, цыфӕнды дардӕй дӕр тындзын бӕрзонд хӕхбӕстӕм фыдӕлты рагон кувыны ӕгъдау сӕххӕст кӕнынмӕ.